Dongkamukam Langhan Pathu aklam along Karbi Anglong Labour Union asai hem kangpupon. Nijang Karbi Anglong, Dongkamukam Langhan Pathu aklam along Karbi Anglong Labour Union asai hem kangpupon along kachetongdun Manav Kramsa Maiphu, Santanu Rongpi Bidisar Advocate, kadokave pen bang 100 arat atum chetongdun pen ingsamjin pen mei pachunpon lapen kadokave ta ning arong pen Labour Union asai hem ingpupon. Pini bangso asai kangpupon along maiphu pen lamthe kejaipon lake alanglitum labour asong lake chobai chokai asong kali lapen ahokpet pensi keklem kedamponji lapen alanglitum rat akesung keboi theklongsi kemesen alar si kevanpiji aphansi kabor-ipon lapen ansose rat atum cherap chetudunlo pulo tangte ansose keklem kedam ning arongponpo puta ningjepon. Dongkamukam pen Digonto Terang report, Karbi Daily News. Pini nelitum dak West Karbi Anglong District, Dongkamukam dak Langhan along pini nelitum Labour Union West Karbi Anglong District apharman si nelitum pini office mate labangso asai hem nelitum padopon-iklo. Lasi ilitum labangso padopon along itum West Karbi Anglong District along ilitum dak Kurlong along sitame Santana Rongpi alangsi ilitum labangso asai hem nangpudun-iklo. Itum dak West Karbi Anglong District pen la-ansose keme keklempon kedampon laso kapangtangponji aphan lapen keklem kapameji aphansi nelitum labangso bor-iponpo, labangso West Karbi Anglong District apharman aphan. Oh, neli jongjong pen matha abangke lapulo, mesen asai si kedenglo, la West Karbi Anglong Labour Union nathu pen pini asai hem kangpu abang me-olo, athema asai hem abang do nangkok, official kam hui aphanta asai hem abang nangkok apot, anke neli matha jongjong abangke lapulo je member atum an ba committee atum an union atum abangke cherap chetusi bor-isi laso a-union aphrang an pon-i aphan keduk keboi rat atum aphan, la komat atumsi hajira keklem ta ho, komat atum ne labour nane bonded labour punon, slave labour punon, lahoi atum aphan kerapji jatji pusi neli mathalo. Laso public atum aphan ta, rat atum aphan ta cherap chetuji pusi neli nathu pen isi pathek ni puja ahormu dokoklo, anke kerap chetuji aphan pulote nelitum kaita advice pi abang dolo, nelitum dak SN advisor, alangli pamunthanlo president abang, nelitum advisor asonsi do nangji pusi, advisor itum doponpo, advisor dosi bidi sure tame itum piverpo pusi.